Aniu Ravguangc nzianmei khou kanganv makmei, kazauzian kanganv makmei, kuakloumei khou kanganv makmei, kadalloumei khou kanganv makmei, aniu ta kana khang twna kauloumei Ravguangc ta asei khou ni meic guayna thuanc kaluaina thuanc bam khou, kumna sei tuang Sunday khou hei meic guayna khou kathanmei tuang suaihiam tei kai datmei sw kandiu. Kaikhutmei kaguay, puipu tauna guay dungc kariu lina, mi tuang dam gaymei la ni the twna kaikhun khou dungcna bam gaymei guay, huayneyna bammei tuang ravsuai, nangniw tuang ravsuai guay tei Ravguangc chwnmei ningmei swna dauloumei sw kandiu. Kumna sei hei tatmei tuang Sunday khou tei kalang khat swlou the. Kumna asei ruina tabui tuang khou aniu zauc dat khou cho tw the. Matthew 5 tuang 13 khou tei meic guayna zauc nchamlou khou. Matthew 5 tuang 13 khou tei meic guayna zauc nchamlou khou. Ai ruina aniu pui lat swna pa pap ni. Matthew chapter 5 verse 13. Kumna hylouna nai e. Latpy khou tei Matthew 5 tuang 13 latpy khou tei ntei akhatni gaanhmei twmei tuang latpy kumna nai e. Kumna 13 khou tei nangniw hei kandihmei khang ntei e. Tiki ntei tei nsam kan e thei, akumhna mi ta tei tiibumc dat nina cho? Hei tei ganlouna phay rui nibin khang hamhna ramhbaihmei khatna khang sini gaeng dat mak khe. Mi hei Ravguangc tuang latkaeng e. Chuloumei kaguay khou Ravguangc suaihiam phungc guangloumei tuang latkaeng sw kandiu. Mi tuang lat bangc khou ruina ai ruina latpy swna laa patloumei hei suaihiammei Christian, suaihiammei Khrista theilaymei twmei tuang latkaeng khou pi bangc khou salou ni the, blessed Christian. Kumna aniu suaihiam twna sa bammei hei aniu Christianmei tuang ravchap biathaeng, Ravguangc nac nunc bangc khou bammei tuang biathaeng zauc e tw the. Duan gay, man gaymei tei sa tuang e. Heikumla twna nchumhmei khou neihla zaeng gaymei tei tei hei suaihiam twna sa e. Mi tuang latkaeng hei kandih khou simei ni, gaymei ni, tanmei ni, newmei ni, lungcsimei ni, lungcgaymei ni, meic guayna rui kahawmei chwnna bammei tuang latkaeng e. Kumna suaihiammei Christian twna sa bammei kiu tho, tabui kumhmei ti cho twna aniu zauc key e tw the. Nang nchumhmei khou, Ravguangc khou nganglouna lungc a bam pui kan khou, nang khang duan gay, man gay, nchunzaeng neihlamei, zaeng gaymei phungc guangloumei, khatnina nang kai kaikhunc khou phungc guangloumei, nang tuang charuangc khou, nang tuang phuamling khou, khatnina nang tuang kandih khou phungc guangloumei tuang lulung khou nang lungc bammei ta tei hei suaihiammei Christian twna kumna, khatnina sangaymei phungc guangloumei Christian twna sa the. Kumna aniu sei pa patmei tuang Bible bam khou tei how e. Ntei ta tei hei palou the. Kumna ntei hei tabui cho twna aniu zauc key ta how e. Ntei hei tabui cho twna aniu minna phu key kan khou ngana rui si thay puni. Ntei hei akumh tuang cho tw the, aniu nap ganv khou, kadai swna ganv khou, lou mak tu nuh makmei ganv tuang nanu, ganv nam akhat the twmei aniu the. Mi hei u thangc rui aniu pupouc element dau ruina kumna lungc a sin guangmei tuang khum the twna ning e. Aniu pupouc pary chu e. Kum bo tiki aram khou na sini pupouc nunc hei baeng kummei, khatnina ntei tuang kaidai ta rey twna sa e, tabui khang cho ntei phungc ta khang twna sa e. Hapta hapta tuang chaengkem, phay tuang chaengkem, maansei akhatna ta ngam mak nga, maansei kangdai kangdai lua lena ta re. Mi tat bammei tuang chaengkem khou ni thei sumh ni ariu e twmei tuang pary tei aniu chu e. Kumla tw lena salary twna sa bammei tuang latkaeng hei tabui latkaeng cho tiki, Latin khou ruina salarium twmei tuang latkaeng khou rui laa pat tuang e twna sa e. Mi hei phummei na phu guna historian pang ruina kathaylouna hylou datmei kiu kum bo tiki, mi hei kum tuang cho tw tiki, ntei phi, kum the ntei zaeng tu tuang e twna sa e. Samei kabak e thu, rey nungc hei ntei hei maru guaymei puat akhat sw ti zaeng khou ruina, Rommei tuang sibai, Rommei tuang taanv bangc khou bam bammei nunc khang hei, kaniw tuang tuluap hei tabui swna sa bo tiki ntei swna sa the twna aniu sa the, ntei phi twna. Khatnina kaniw tuang salary tei ntei khang sezin the twna, ntei phi, kum the ntei zaeng twna sa e. Kum twna salary twmei tuang latkaeng ta tei ntau nganvna aniu khou, aniu tuang taanv phi khang guan pala dana sina bam e. Kumna aniu ntau hei sa kei kamei tuang taanv duan kaguay, pupouc nunc ruina hapta hapta ta lana, thei swmei ryanramei azu ariu lana ntei khang ruina tana bammei, khatnina Rommei tuang sibai nunc ruina mi hei sin mak tu nuh mak khe twna kaniw rihmei sw lana, panty kat patlou lana taanv swna bammei hei, akum twna cho, ntei liu khang rui ta hei di ryanrana bammei, aniu zauc kei the, ntei khou tabui nai twna cho tiki, mahau khat nai the, hei katu bumhmei the. Mi bumhmei hei aniu pumc khang gaeng nuhmei tuang, pumc gaymei khou tiilou nuhmei tuang mahau akhat twna the. Mi hei sin mak tu nuh makmei, nang pumc khou gutlou mak tu nuh makmei tuang nanu akhat sw tibi zaeng rui ganv tuang, aniu khou mi hei nthukna sinna bam tuang e. Kumna ntei ruina tabui tiilou bo twmei aniu zauc kei tu the. Healing, tigayloumei khou taanv swmei aniu nai hei kathu, aniu ruina sin diangna sinna bammei the. Akum bo, ruak swmei khou ni ntei aniu gagau swna, ruak khou kabup lana, ntei swmei ruina, ntei ruina ruak swmei ta tigaylou e. Kumnina muscle cramp, ntau hei aniu palup ta limei ganv khou kum e thei, baidaplouna, khatnina zamh zahloumei ganv khou tei ntei ruina healing swlou e. Kumna heina rap mak ge. Tam kanimei tuang puat ta tei hei tii tap mak khang twna preserve swlou nuhmei, tapmei ta tei hei akhang khang, tii tap mak nga, fresh tii swlou khang, ntei ruina ni kumna sinsw the. Mi hei ntei khou naimei tuang gaymei tuang gunga qualities pang the. Kumnina aniu zauc pat de rui ta Christian bia theng zauc pat de rui ta the. Jisu Khrista ruina salou e, nangniw hei kandihmei ntei de twna kadi e. Jisu Khrista rui saloumei hei, nang now khang, nang ganv khang, nang na khang, nang taw khang, nang tuang zikzay khang ntei de na sa mak ge. Kumna kandihmei kaguayna khang twna kumna salou e. Kandihmei tuang ntei khang e de twna kumna salou e. Kumna ntei tei hei ngachapna compare swna salouna bammei tuang lungc khou aniu zauc kei dat pui the. Ntei khou katuang mahau nai the, bumhmei nai twna the. Mi ta tei hei aniu sinsw mak tu nuh makmei puat akhat the. Mi tuang mahau ta ruina maansei guay ta tei hei tii nguihlou, khatnina maansei pumc tigaylou tibi zaeng kha nguih bam tuang the. Hei tei kumna ntei tei ngachapna salou bammei lungc khou ta akhat nai e, scholar pang ruina sa e. Aniu ta tei hei ntei khang sagiamna salouna bammei hei, akum tuang cho tiki Christianmei akhat khou mahau patnimei kiu thu, nzianmei tuang mahau tei sa kidalou tuang de twna sa e. Nzianmei twmei nai nina the. Nzianmei khou tabui nai bo, khaeng saekmei nai, kadanmei nai, kuakloumei nai, niamh keymei nai, mi kaguay the. Mi kaguay tuang mahau ta tei hei nzianmei twna kumna sa tuang the. Kumna aniu zauc kei pui the, ntei khou, tei Bible khou salou the. Ntei khou ta kabum maek kani tu thu, mahau ta maek kani thu, tabui khang gaeng khang naina cho. Ganv pat lana maansei ruina ni nimei bam khou tei, ganv lana ni kani tuang de, nsa de, meaningless twna kum salou e. Ntei tuang mahau ta maek kani the, bumhmei ta maek kani the. Hei tei kum lana aniu Christianmei khou ne, aniu khou Christianmei khat sw the tw lana, Christianmei tuang ram nzian tei, Jisu Khrista tuang ram nzian tei nang khou akhou pat mak thu, Ravguangc rui reject swmei lana, mi tei nsa de, meaningless khou kaimei puni twna ngachapna salou tuang e twna aniu phu pat e. Kumna aniu ntei tuang quality tei kumna zauc kei mak ganv khou, nai twna mi tuang nai twna maansei guay rui nguihna, kadanna khatnina kungna sinsw the. Hei tei kum lana nang khou ne, ntei sa chaplouna kalungc khou naimei nzianmei twmei tuang puat kiu, nang khou nai tu the, maansei guay ruina nang ta tei hei nzian puni. Maansei guay rui nang ta chakhwang sw puni. Kumla tw lana, aniu tuang society khou, nang kaikhunc khou, nang tuang charuangc khou, neihla zaenggaymei kiu phungc guanglou puni the, nang khou nzianmei kiu nai tu the, tu tuang the. Kumna aniu sangaymei Christian, suaihiammei Christian sw ni the, mi tuang mahau tei nai ni nai e tu tuang the. Kumna aniu zauc kei pui the, ntei tuang thiak riak tei zauc kei the. Ntei hei mei chakmei khanmei e twna aniu the. Ganv tu simei khou phaylou tu ni, kabum tei same thing, zam rap rap mak ti e. Tu gaymei khou ni, tabui bui khou ni, ntei bumhmei hei bungc nau guay, bungc tan guay tu tuang e. Akhatna khou ret khatna khou ta re. Hei tei kumna Jisu Khrista ruina aniu tei saloumei kiu thu, nang ramzian tei kai kai ku kuna mahau nai bam khang salou tuang ram e. Nang ramzian tei ntei kumna mei changmei khanmei zam rap rap mak nai nina de twna salou tuang the. Lungcsi lungcgaymei khou aniu nai mak nga, khatni nang tau hei nsuanmei khou, tanmei khou nai mak nga, khatni na ravchaptatmei tat makmei nunc khou nai mak nga, nang ramzian tei ncham rap ram, Khrista khou rui guangmei tuang ramzian tei naina bam o twna salou tuang the. Ntei kumna partiality, meic changmei khanmei na, nang ramzian tei ni, meic how tei meic guayna khou tii pat bam o twna kumna salou tuang the. Kumna aniu Rick Warren tau hei Christianmei tuang international preacher the, kandih khou gaychamv dinhmei khou kazanc tatmei khat the. Kumna writers khat the, aniu Christianmei tuang latrik hy gaymeipu khat the. Mipu rui na Christian kandih khou kalang kanei nai e twna kamei rui na thuanc palou e. Mi kiu thu tabui cho tw tiki, akhat rui na mbaanv khou zukloumei tuang Christian. Mi ta tei hei, khat bi theng term khat theng sai tu the. Self-centered Christian twna kum sa the. Kumna tau hei akhat rui na mathangc khou sa dammei rui na kum bo tiki, mbaanv ruc khou naimei tuang Christian twna akhat nai. Mi tuang Christian kiu tabui kumna sa da bo tw tiki, kamei rui thuanclou dammei kiu God-centered Christian, kum gay tu the, Christ-centered Christian twna kum salou. Kumna mi lang kanei nai twna sa e. Kumna tau hei self-centered Christian twna sana bammei kiu tabui tei sa tuang cho tw tiki, self-centered Christian pang rui na tabui kum puni bo tw tiki, kalungning mazai khou ta katalou puni the. Kumna na katuang taanv guay ta tei hei kamei rui na ningmei khou control swna bam bam puni twna kum sa. Ravguangc na aniu khang mission tiiloumei tuang taanv ta tei hei kamei rui ningmei khou gut puni, guzihmei khou skip swna kumna tat puni twna kumna sa e. Ma self-centered Christian pang rui na tabui sw bo tiki, kakhang akhang a, huayney puni, akhang suaihiam tiilou o, akhang suaihiam tiilou o, kazik kazei khatnina neihlamei tuang guang puni, kakhang a, kakhang a, kakai kakhun kazik kazei, katuang zati khang a twna sw bammei kaguay thu self-centered Christian the. Mi ta tei hei me first faith twna ni kum sa. Hei sam kaba ki thu, karam lwm tei akhang, akhang ai rey ni dei twmei ram lwm khou tei nganglou e twna kum sa. Kum twna hei ta tei hei self-centered Christian twna kum thuanclou the. Mathangc khou tau hei mbaanv ruc khou nai nimei tuang Christian, Ravguangc rui pianlou nuh nimei tuang Christian kiu thu tabui cho the, Christ-centered Christian twna sa the. Christ-centered Christian khou rui kum bo tiki, lwmloumei khatnina lwmmei khun thuimei nunc rui na kalungning mazai khou ta Ravguangc thalou the. Kumna Ravguangc tuang taanv kaguay ta tei hei Ravguangc rui ningmei khou kamei taanv sw the twna kum sa. Mi nunc rui kum bo, kalungning khou mazai khou Ravguangc tei lou la twna kumna taanv bo tiki, Ravguangc ningmei tabui sw ni, Ravguangc rui kahawmei tabui sw ni twna phu lina Ravguangc rui chwnmei ningmei khou tei kamei tat the. Kata tei hei Ravguangc rui na tina control swlou e. Kata tei hei Ravguangc tuang chwnning rui control swlouna lung e. Meic rammei neihla zaenggaymei nchumhmei khou guang pat the. Kamei ni hei tei kadam lana neihla zaenggay ncham le ge. Mi nunc ta tei hei Christ-centered, kum gay ta thei God-centered, kum gay ta thei hei khou mbaanv ruc khou naimei world class Christian, mbaanv ruc khou tap tapmei tuang Christian, Ravguangc rui kahawmei tuang Christian the twna kumna salou e. Kumna aniu tabui bam khou tei bam bam cho twna aniu rana phu khang nai the. Ai akhang na swna bammei tuang Christian sw bam twni, ai hei meic guayna khang Christian sw bam twni, Jisu Khrista rui aniu khou saloumei tei hei, nang tei sw o twna sana bammei hei, kandih panam ruc khou gayliangmei tuang Christian tei, mazai khou, nang lungning, alungning mazai khou Khrista ta loumei tuang Christian sw o twna salou tuang de. Kumna seidaw hei aniu physical social distancing naina bam the. Hei tei thu leina guang khang e. Kum e tiki, ntau hei aniu world class, kum gay thei Christ-centered Christian, nang hei bumhmei, suaihiam phungc guangloumei, meic guayna ta tina neihlaloumei tuang Christian sw ni e tw ti tho. Akumh ni cho tw thei, bumaengh khou Ravguangc kanei aniu kakhou distance khat sa nai nuh mak khe. Close na bam bam khang the, akhat the hei ta. Kaneimei khou rui na unmask. Nang nang zau duam nuh mak khe, Khrista hu khou, Ravguangc hu khou, nang nang zau duam nuh mak khe, nang nu thing nuh mak khe, nang zau duam mak lina, Ravguangc na tabui kahaw cho twna zauna tatmei tuang Christian sw khang the. Ravguangc na tabui salou ni bam bu cho twna nang lungning, bumaengh lungning tuang nukuan tei lan pat lina nking khang nai the. Unmask sw khang the. Mi hei sw e tw thei, aniu hei Ravguangc rui chwnmei ningmei tabui cho twna phu pat lina, nang lungning khou Khrista ta mazai khou loumei tuang Christian kiu nguan puni the. Kumna zaeng khou na aniu nzianmei kaikhunhmei swmei kaguay, aniu tuang mahau Ravguangc rui na tiiloumei tei hei, Jisu Khrista rui aniu ntey de twna kadiloumei tuang mahau ta tei thu sw amaan mak khang sw khou, kumla ta meic guayna khang suaihiam phungc guangloumei tuang Christian sw khou, kumla ta kala ai sa kamei tei ntey khou tabui nai cho tei, taanmaan kanimei puat tinganvna taanmaan mak khang kaniw ruina preserve swlou ngammei tuang quality nai e twna, gaymei nai e twna sa e. Hei tei kumlingna nang khou akhou ni ntau aniu lungcham bam gaymei non-Christian kummei thei Christian the twna kamaeng bam zi thay mak lina, taanmaan kanimei tuang Christian mpeyna nai bam kan e, taanmaan kanimei maansei bumaengc mpeyna nai bam kan e. Mi nunc ta tei hei preserve sw ngammei tuang quality nang khou akhou rui pat lina, ntey ruina taam kanimei puat ta tei hei taam dat mak khang kasiamhlou di kumna, nang ai rui ni thei kanimei tuang bumaengc tei hei zay guanglou ngammei tuang mahau tei nang khou akhou tiipat ngam khang meic guayna chwncham lungcham ma Khrista khou close sw lina, Khrista hu khou unmask sw lina, aniu zau duamlou bammei kaguay tei, sinrau guay tei laa pat lina, Ravguangc huayney lana nganglou lina bammei tuang Christian sw khou, khatni na suaihiammei tuang Christian sw khou twmei kaikhunmei kaguayna khou, mi hei Khrista zanc khou ruina zaenghuayna nei dat kaluaimei tuang the. Meic guayna baanv guayna taanc suina taanna bam khou twmei hei meic guayna khou karian ni the. Mi tuang latkaeng ruina kaikhunmei kaguayna ruc khou suaihiam phungc guangloumei tuang latkaeng sw kan diu. Amen.